Чӑваш Ен тӗп хулинче транспорт реформи пуҫланать. Хула влаҫӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, раштав уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче халӑх турттаракан транспорт ҫӗнӗлле ҫӳреме пуҫлать. Ҫынсемшӗн ҫакӑ кӗтменлӗх ан пултӑр тесе ырӑ ӗҫ тӑвакансем Шупашкар урамӗсенче ятарлӑ буклетсем валеҫрӗҫ. Кӑҫал Чӑваш Енӗн тӗп хулинчи ҫулсем ҫине 200 ытла троллейбус тата 500 ытла маршрутлӑ такси халӑха кирлӗ ҫӗре ҫитернӗ. Улшӑнусем пуласси пирки пӗрре мар калаҫнӑ. Ҫапла раштав уйӑхӗн пӗрремӗшӗ хыҫҫӑн Шупашкарти 14 автобусӗн ҫулӗ ылмашӗ. Тепӗр 16 рейс вара пачах та ҫӳреме пӑрахӗ. Ку маршруткӑсене пырса тивет. Вӗсем вырӑнне ҫулсем ҫине ҫӗнӗ те пысӑк автобуссем тухӗҫ. Ҫапла хулан чи аякри районӗсене те малашне общество транспорчӗпе ҫитме май пулӗ. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, ҫӗнӗлӗхе ӗҫе кӗртни ҫулсене пушатма май парӗ, ҫав вӑхӑтрах ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗ те ҫӳллӗрех шайра пулӗ. Хулара пурӑнакансем вара ку улшӑнусене тӗрлӗрен йышӑнаҫҫӗ. Реформи ҫинчен, конечно, телевизорпа иртнӗ, но ку маршрутсене паян анчах пӗрремӗш хут курап. Маршрутсемпе, конечно, удобнӑччӗ, час ҫӳреҫҫӗ, лайӑх, ӑшӑ. Автобуссем те ҫавӑн пек ӑшӑ та хӑвӑрт ҫӳрекен ҫӳреҫ пуль тесе надеемся. Ытларахӑшӗ транспорт реформине кӗтет пулсан, кӑмӑлсӑртарах ҫынсем те пур. Паллах, улшӑнусем яланах шиклентереҫҫӗ. Хулара пурӑнакансенчен пӗр пайӗ вара хальлӗхе кун пирки пачах та илтмен. Шӑпах вӗсене валли ҫак кунсенче волонтерсем ятарлӑ буклетсене хулари 30 ытла вырӑнта валеҫӗҫ. Эпир те хамӑр кӑларӑмсенче улшӑнусем ҫинчен тӗплӗнрех каласа кӑтартӑпӑр. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Леонтьева, Валерий Рижков.